Nyari sound effect yang kayak gini? Atau yang ini? Tapi pas mau nge-search di Google atau YouTube malah bingung harus ngetiknya apa. Nih, aku kasih tahu, tapi harus follow Prim TV dulu dong ya. Sebenarnya sama sih, aku juga dulunya gitu, bingung mau nyarinya di mana. Terus juga bingung ngetiknya apa buat mendeskripsikan sound effect yang lagi aku cari. Tapi sekarang nggak perlu lagi ya guys ya, kamu cuma perlu buka myinstant.com. Semua lengkap di sini, udah ada banyak banget sound effect di dalamnya. Tinggal kamu preview, terus pilih mana yang kamu mau, lanjut klik, download, beres deh. Kamu udah cobain belum, Prims?